Kekelengen Tuhan, enggo ka kita seh ku bas pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Kata Dibata si enggo isikapken gerejanta e mekap Pengerana 4 ayat 9 seh ayat 12. Katana bagenda, "Ulin dua kalak asangken sekalak-sekalak, sabap adi dua kalak erdahin mbelang bekasna. Kune sekalak guling, banci sekalak nari nampati. Tapi sisada-sisada ngenca, kenca guling, ise nari si nampatisa? I bas berngi paksa mbergeh, dua kalak si rembak medem banci mereken las man si debanna. Tapi uga perbahan kalak erbahanca melas badanna, adi ia sisada ngenca? Dua kalak erdalan, banci ia ras-ras ngelawan, adi lit si nerang ia. Tapi adi sekalak ngenca, melukah nalukenca. Tinali si ipiuh telu, mesera ngeretapkenca." Terjeng jenda. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tema si enggo ipersiapken si ibereken man banta, e mekap nggeluh si sampat-sampaten. Enda lanai bo kuakap tema si asing ya, sebab enggo si praktekken pe, enggo biasa si lakoken antara sada ras si debanna. Jadi terkhusus i bas kitab Pengerana enda, enda deh kam tole nari mereken hikmat pengertin. Enda adi bahasa Indonesia deh kam pengkhotbah, itu ya, pengkhotbah. Si melala mereken pengajaren-pengajaren si buen ia berbentuk praktek kegeluhen bage ia, praktek kegeluhen. Jadi adi siperdiateken pesan kitab enda, piga-piga cataten si harus iperdiateken kita i bas kegeluhen berelasi atau bersosial. Jadi, adi kita nggeluh i bas keteremen selaku kalak Kristen, ntah pe selaku kalak si tek i bas sada sektor, i bas sada keluarga, bage, lit piga-piga si bereken kepentaren atau pengertin pengajaren arah ayat bahanta enda ndai. Sada-sada cubaken si uri dah kam. Si pertama, ayat 19 ngerana kerna, ayat 9 ngerana kerna kalak si erdahin, sada ntah dua. Sada ntah dua. Jadi, ikatakenna maka, ai guapa pe belangen nge bekas dua. Adi erdahin belangen bekas dua, asangken sada. Sebabna, adi dari sisi ilmu sinergitas, memang energita adi lit temanta erdahin, tambah ia. Tambah energita guna ngelai. Tambah semangatta erdahin. Bage ia, adina erdahin ku juma ndai kin. Adi erdahin, si erdahin, tambah semangatta ndahiken dahinta bage. E maka kehadiran teman pe i bas erdahin itu memberikan energi baru bage, tambahan energi. Ertina sada tambah sada sama dengan tiga, bage me enda. Dua erdahin, banci jadi gegeh telu ia. Adi si sada erdahin, banci jadi malas pe turah. E maka katakenna, sekalak erdahin pasti belangen bekas si dua kalak erdahin. Ini kan kalau si sampat-sampaten. Memang adina secara harafiah banci ka kari ban dua maka mana erdahin. Eda kam kasus-kasus tersendiri ya. Tapi secara umum, idealna, dua jelma erdahin, belangen bekas si dua. Tapi tambah si dua eda kam, lit je energina tambah kin. Memang tambah. Jadi penampat kal kalak teman erdahin, e kap maka nai adina si ku juma lit aron nina. Lit aron. Adi aron enda memang, reh belangna kin bekas ia. Reh belangna bekas adi ras-ras ia bage. La iarap latih, la igejap bage ia. Itu kalau masalah kerja, berarti bas erdahin pe, kalau kita join, e kap maka lit kata sinergi ningen e. Kalau kita join kerja sama bersinergi, ras-ras erdahin, teamwork, itu lebih mudah kin kerjanya pun dan lebih banyak yang bisa kita lakukan. Oke. Kalau kita bersinergi, kita bergerak bersama, kita erdahin ras, melakukan kegiatan bersama, bisa jadi memang reh buena si ilakoken kita, si banci silakoken. Si peduaken i bas erdalan. Adi sekalak guling, sekalak banci nampati. Dua ayat malah adi aku ngidahsa guling, erdalan enda. Ayat 10 ras ayat 12 ya. 12 pe a, soal erdalan. Adi erdalan kita, sekalak guling, sekalak banci nampati. Adina lit musuh, erdalan kita, banci ras-ras kita ngelawansa. Jadi enda ikawitken ras perjalanan jauh si biasa itempuh i dunia kuno. Eda kam banci siandingken ras perumpaman si iban Yesus kerna kalak Samaria. Dah kam lit sekalak si irampok nina. Soal perampok di tengah jalan. Bagi si rusur sitik jadi bas perjalanan, adi bas dunia kuno bage. E maka, cubaken bayangken adi gundari perjalanan misalna, adina motor, bajing loncat misalna. E kap maka dadi motor-motor jarak jauh, dua lalap ia siar-araken kan. Gelah lit temanna si sampat-sampaten. Gelah lit temanna, adi lit sada kena, sada nari banci nampati. Kalak pe rukur, adina enggo lit piga-piga kalak sekali erdalan, rukurlah ia untuk melakukan sesuatu atau niat jahat. E kap maka dua lebih bagus. Dua lebih bagus. Ikataken kitab Pengeran enda, adi dua kita, la ka bo soal apa ndai pe, la ka bo soal melungun ngenca. Adi dua kita, memang ada semangat ini, memang ada tumbuh di dalamnya. Semangat gotong royong, semangat bersama, semangat untuk tetap erdalan. E kap maka lit kuan-kuan, kalau kamu mau apa, jalan cepat, jalanlah sendiri. Tapi kalau kamu mau jalan jauh, jalanlah bersama. E kin fungsina teman, energita kontinu banna. Lalap lit. Cerita, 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 ku ja si ku je, si ku ja si ku je. Sanga erdalan e tetap ka ukur meriah ka, seh ka dahi, seh ka bagi si seh ituju, adi kin enda perdalanen ndai, seh ka ku ingan si ituju bage. Em si sampat-sampaten nine i bas ndahiken dahin, i bas ndalani kegeluhen. Kan banyak ini perjalanan ini si rawan ia, titik-titik rawan. I bas titik rawan e butuh kita teman. I bas titik rawan e butuh kita penampat. E maka perlu kita dua, gitu ya. Perlu kita join together. Butuh kita teman kerja sama. La kita ngasup ngelakoken kai pe adi sisada kita. Apalagi bersama Tuhan itu sudah pasti butuh. Kita butuh teman join. Sekalak guling, nina dekam, bayangken ka akapndu guling ka bas titik rawan ndai ga? Ia, lanai kuteh nari. Lanai siteh nari terbayangken. Kal biasa di situ ada perampokan. Je ka misalna ceda motorta. Ih, lanai siteh nari. Enggo terbayangken. E maka adi sekalak guling, sekalak nari banci nampati. Adi sekalak, adi lit musuh, banci siduai katanya. Bage kira-kira. E maka perlu teman enda, perlu teman, perlu teman bekerja sama dan teman si mereken dirina guna nampati temanna. Em nanamna lit teman si sampat-sampaten. Bage ia. Kalak Kristen banci jadi teman si sampat-sampaten. Kalak Kristen banci mereken dirina nampati sebagai keluarga, bisa. Adi lit si keberaten i bas ndalani kegeluhen, bisa. Solusi, bisa. E maka ayat 11 tentang cuaca. Dingin di sana kan, dingin. Dingin kin, mbergeh ia pe ka bas berngi wari, sangat dingin. Adina nterem kita medem, dua kita medem, banci kita saling memberi kehangatan. Kata kunci ini kan kehangatan. Kalau kita bisa menjadi teman untuk saudara kita, ntah pe teman seninanta, ini jiwa tenang, hangat, lanai latih, la beku, hati tenang. Jadi situasi kegeluhen, adi lit temanta memang la masalah, la mempengaruhi kejiwaanta. Ini kan kadang panas, kadang dingin. Teman ini bisa menetralisir gitu situasi kita. Sanga melas ia kap tah naik tensinta, teman datang untuk menstabilkan, mereken arahan. Adi beku, lanai terukuri kai pe, teman datang untuk mencairkan. Adi situasinya mbergeh, tak punya rasa, teman bisa menjadi, ya, menjadi kehangatan, teman curhat. Bage kerehen kalak Kristen, ku sekelewetna. Dia bisa menjadi teman untuk si sampat-sampaten. Ada relasi si bernilai arah pertemanan kalak Kristen. Adina anak muda nina circle. Orang yang bersirkel dengan orang Kristen itu, saat erdahin, situasi hidup tidak menentu, i bas perdalanen kegeluhen, orang Kristen datang untuk mendampingi, untuk menemani, si sampat-sampaten. Maka katakenna, tinali si ipiuh telu, mesera ngertapkenca. Ini kan gua gelarna, si ipiuh idandan bage, idandan, tinali si idandan bage, enggo mesera getapkenca. Enggo bagem kinirsadan enda, adi enggo dat kita nanamna circle e, enggo dat kita nanamna kegeluhen ersada e, memang enggo lanai bo tercerai-berai bagela. Lanai tercerai-berai. Apai ka saling, atau la aku ngenca lalap nampati bage. Atau kam ngenca lalap nampati. Ini kan kai gelar, timpang ya. Enda si sampat-sampaten, sama-sama memberi kehangatan. Me labo apa ngenca, labo ekonomi ngenca kan. Kehadiran kita ini bisa memberikan ketetapan hati, memberi energi, mengubah situasi teman-teman kita yang kaku menjadi cair, yang beku mencair, yang dingin menghangat bage. Berarti kan ada potensi kita untuk memberi perubahan sama teman-teman kita. Me bage kap maka enggo pas pertemanan kalak Kristen atau kehidupan orang Kristen. Solid didage. Soliditas. Lanai lit si ngukur-ngukurken bana. Tapi enggo ngukurken kiniulin si nterem, kiniulin sektor, kiniulin keluarga besar gitu. Enggak memikirkan diri sendiri. Janah adina piga-piga para teolog ngatakenca, hal ini, di ini menyangkut kepada piga-piga bidang hidup ya, semua bidang hidup malah. Bisa fisik iya, emosi iya, spiritual iya, bage. Jadi erdalan secara spiritual itu kan, ya, artinya tantangan hidup beriman. Kehadiran teman membuat kita energi untuk menjalani kehidupan spiritual, kehidupan sehari-hari. Emosi yang kadang naik, kadang turun. Kehadiran teman kita si sampat-sampaten untuk menetralisir emosional. Fisik. Tah sakit kita, lit si metehsa tambar, lit si ndahisa, lit si mereken pergegeh, kan gitu. Kan begitu tim kita ini. Seperti itu kesoliditasan kita, kan? E maka sisampat-sampaten gelarna. La kita untuk diri kita saja. Kita sada ras si debanna hadir untuk sisampat-sampaten. Hidup bersama, bersinergi. Sikeleng-kelengen. Sisampat-sampaten. Karena kita kan cimaun nge enda, sung aku ban sampaten, sung teman. Labo banci sanga aku e ngenca man sampaten aku reh, la. Tapi sama-sama, sama-sama kita. Alu bage kinirsadanta enggo seri ras kinirsadan kalak Kristen mula-mula, ya. Kinirsadannya yang solid kali, solid. Arah e pe kita ersaksi kang. Kinirsadanta e ngerana ia, bersaksi dia sama orang lain bahwa orang Kristen itu kinirsadanna sungguh-sungguh luar biasa. Bagem kekelengen Tuhan, nggeluh sisampat-sampaten, nggeluh sikeleng-kelengen, radu sikuning-kuningen, alu bage megegeh kinirsadanta kerina. Terpuji Tuhan. Bujur.